الفاتحة، سر القبول وتمام كل شكور. الفاتحة. آمين. اهدنا الصراط. نعم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. الحمد لله. Ewa. Kwezi, watukufu mwahudhuria harimwa ye conférence de presse inu. Kwezi wakazi watukufu wa Mwali. Kwezi wakazi watukufu wa Mwali, rabu iwo wandru wazima, ilibeya, mashababi, kwezi watukufu wa Komori, wa Ngazidja, wa Ndzuwani, hata Maore, ne wadjau, na iwananyatru wa Komori, walio harimwa zintsi za mwendze, riwahirao ha lidzina la diaspora. Kwezi iwazi watru, kwezi libeya, kwezi mashababi mlo wengi harimwa imasiwa yanu. Mana ngeri hambilwa amba harimwa wakazi walo 100, basi 60 wao mashababi. Ngamwambioni, nimtoseni na mwambiani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nde ukamba leo rifanya libundjulio linu. Imwali, mbali na mbali, nge ipvanu. Tsihambilwa ndje nitekeleze lidji la Imwali, ha lidzina la Sauti ya Mwali. Muvao watru uno uvingi lidzina la Sauti ya Mwali, lidji la wa Mwali. Ndje rilitekeleze marengoni leo. Amdru dunia, tsihambilwa nimwambieni amba karadja pvanu ridje rifanye discours, karisifanya discours za dini, na wasi wandru wa dini, karisifanya discours za dola, karisifanya discours za mila na ntsi, wami tsirumwa ndje pvanu ndje nifanye politique. Pvanu mahadisi yatru yanu ya politique, yahusu mdungamano watru, harimwa imasiwa yatru, wasi wa Mwali na iwa Ngazidja, nena iwa Ndzuwani, riwahambiye yauka nde namna inu, amdru dunia wasi Mwali nge riwonao yauka inamna inu, tsi nde namna inu. Ngamfikiri mauri intsi yatru ngendao nayi, au ngendeswao nayi. Ngamdjuao amba pvanu radja leo, rikudja uhadisi pvanu, rihiri sonorisation, idje, iketsi pvanu, irenge imahadisi yanu. Pvapvo rihiri pvanu, dahoni hangu, inu tsi daho la sirikali, inu tsi panga ya sirikali. Mana rarifanya dahoni pvanu, nahira iwandzani wangu na iwa djamaa tu. Mana karikutsaha unda uzunguha ruhusa ya sirikali. Hauka zindrongo ngezipvirao shi ubinafsi watru, na iwandzani wangu, ridja rifanye hadisi dahoni hangu. Hauka pvwaka zunguha ruhusa ya sirikali. Basi, hula gendarme pvapvo, hadja, tsidjuwa mndru amwambiya amba leo ngerifanyao mahadisi yatru ya shidahoni. Be ngamwambiyo amba Mwali inu iyo na fitina ndziro raha na idjiri mahala intsi yahatru. Ila wani leo hambia mrudini yangu, huda wafanyihe hadisi ha Docteur Djabir leo, msaada, lazimu mdjuwe no kumdjofanya. Wao nde wasi wana Mwali, rafanya lifitina lilo. Mwenyezi Mungu atsolihwanua, alitowe harumwa intsi yahatru inu, insha Allah Taala, biidhnillahi Karim. Vavo intsi yahatru wala tsi nde Mwali tu, harumwa masiwa pia, kana walio harumwa diaspora, ngerikodzao, intsi ngendao nayi. Intsi ngendao nayi, namna ikao amba ubonezi ngo mwengi, kila mwaha upvirao ngeritanabahiwo amba wanadamu waboneanao, be Mwali hususwani ngeibonelwao zaidi. Ngeridjuwa amba ngeibonelwao, amana hari Mwali yo ntiti, harumwa mipaka. Yo ntiti raha na Ndzuwani, ntiti raha na Ngazidja, ntiti raha na Maore, vavo yo bonelwa haiza, ha namna iyo. Wamwali ngwabonelwa amba wao washashi. Wamwali ngwabonelwa amba wao vote washashi. Wamwali ngwabonelwa amba ankiba yao ntiti. Wamwali ngwabonelwa hauka amba imapesa watriyao harumwa ibudget ye shashi. Imapesa ya ibudget yayo, yayo ulawa harumwa la douane. Na Mwali kapvatsi la douane, amana kapvatsi port. Vavo imali ya Mwali ilipvwa la douane, yo ilipvwa Ndzuwani au ilipvwa Ngazidja. Vavo wasi rivurwa, rikadzwa udziro uwo shitswani leo. Ndaona. Alaikum salam. Vavo wasi ngerimwambiaoni, wanyu wana Mwali mlio pvanu, ibia langu, iwana wangu, i wabantiti wangu, i wandru wazima wadonka pvanu raha mkini minduka ruhusu wadja pvanu, pia ukamba ubonezi uwo, ngo udjao haukamba imadhwamana wa intsi, kawasidjuwa ithamani na ivaleur ya imwali inu. Kawasidjuwa amba, au wao duwala amba imwali inu, inu ndiya pvahara imidji ya imasiwa yanu yo manne. Kamshindo upara shisiwa shimoja be sha nde Ngazidja nde Libwabu, mwanda pvao mwana mwapara mdji wa Mwali, mwanda pvao mwapara mdji wa Ndzuwani, mwapara mdji wa Maore, Mwali pvande udjo para zindrongo izo. Mwali ipvahara imasiwa yanu yo manne. Ngazidja hadja pvanu, hadja hafanya umdji wahe, rabu Milingoni, hata Mbwangoma, hata Tsamia. Mndzuwani hadja pvanu, hadja hafanya imidji yahe, rabu Barakani, Ndrondroni, Hamavuna, na wangina kapvatsi mdji mmoja ulio Komori pvanu, ikao amba kawadjaya Wandzuwani. Na wasi rikubali amba Wandzuwani watriya valeur harumwa isiwa shatru. Rikubali Wangazidja watriya valeur harumwa isiwa shatru. Na iwa Maore wadja wafanya inyambo ya Maore, wali wakotsaha waonese amba itarehi ya Maore nge ipvanu, kapvatsi mndru adjo rongolia ndro i Maore, na urongoze i Maore, Maore nde iwa Mwali wasi. Vavo i valeur ya imwali yatru inu, tsi nde wa magunu wa ndrovi, na muhogo, na zimbuzi, na zinyombe rizihudzao Ngazidja hauka kapvatsi mapesa ya uzinunua hunu Mwali. Mwambiani mdjuwe intsi namna raketsi harumwa mujtamaa watru. Amba mwanatru Mwenyezi Mungu aumbu imasiwa yanu, haritsanganisa harumwa idini, haritsanganisa harumwa iluha, haritsanganisa harumwa imila na ntsi, na utamaduni, harongoa amba ngamumboni isho, munionese amba kweli mpara yankili, na zibiswara za ungedza, izo nambani, mpara Mwenyezi Mungu arigedze mariziki, harishinda ufanya. Ngeri harumwa daho moja la Komori. Basi harumwa daho lile, imma pihisha hula. Harongoa wanangu kila mndru naye shahe. Uparihana mndru mwendza nkalizi, ayi shahe, ayina shahatru. Usidjo umwambia wahi mrongoza, kimwambia tsiyi, tso tufanya nde. Kayakiri. Malezi yatru kayasikiri. Lazima ndrongo yata Mwenyezi Mungu imheze adhabu. Kasiringedze mariziki, Amana ngerilindo rifanye malezi yadjo tuliza ze roho. Uke amani, usike umani. Mwali ngerihambilwao, harumwa imaredjo yalo parendwao. Amba mndru dunia wani mwasoma ibalabala ya shizungu, namhambie imadhwamana, amba ntsi yo kayiundwa ha umani. Ntsi yo uundwa wakati pvuliyo amani. Tsihambilwa ndrongoo ye pvanu amba amani ili yaparihana harimwa lisuluhu la Fumboni, baanda wadja ukutuzi wa Mwali na Ndzuwani, wadja ufanyiwa lisuluhu le Fumboni, waparihana i amani, kapvwaka vote za gwa ndzima, kapvwaka mndru akosukumwa amba lawa utawe ntsi dju pvanu mana karisuhutsaha. Kapvwaka mndru akofumwa, nake militaire au nake civil. Kapvwaka mndru akotilwa shipvani amba afungwa maore de hebu ya président mzamani Sambi afungwa leo. Maore de hebu mwandzani wangu Abdou Salami, Docteur Salami, gouverneur mzamani wa Ndzuwani, wafungwa harumwa mahakama rayaona ya ukaka stahiki ya tia. Izo kazaka harumwa i amani. Pvapvo yo amani yo ilawa, amana, sirikali, ihentsi amba pvanu, sirikali kayirisera. Pvapvo karisijua isera ipvozi, amba, de wasera mba zidhwamana zile, mara tu Mwenyezi Mungu arisaribia amba na mumbe, isera de wasi, au ni isera de waye, apvo lwa dhwamana kasijua amba pvale ile amana ya ntsi, apvo lwa lazima ihudumu, ahudumu surtout parihana de amani, mesi mwana tu Mwenyezi Mungu ajarengeze zangina. Kwa hizo, tsihambilwa nizirongowe pvanu. Na mzirongowe hamo mweu, wala tsisi, ketsi ndrongo rongowa amba ntsofungwa, uja, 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 uja. Non, il faut, mwa Mwali warongowa hima pvapvo uzirongowe. Basi, sirikali kayirisera, iyo laha. Kila sirikali ilazimu ijue amba tsihentsaguliswa pvanu nike mlezi. Mlezi wayi wa Mwali, mlezi wayi wa Ngazidja, mlezi wayi wa Ndzuwani, nifanye twabia ndjema, hata nitie ushauku wa Maore wala hule, wale walio hule, warume, namna nazunguhiwa nyangu, niketsi nao. Izo de lindao na isirikali ya leo. Ikarisilinda yangina amba, ngeriyao, sirikali kayisirongodzwa, leo irigada umundu, hata rikodzo riko, wala kapvatsi mndru asubutu hambia amba djusa mundu waho be ngoni hozo. Pvapvo wami tsihambilwa nizirongowe pvanu. Ne sirikali kayirisera iyo. Iyo isa irongodzwa Mwali pvanu. Mwali tu de yasubutu yarongoza isirikali iyo rabu wakati wa i République Fédérale Islamique. Pvapvo wami, tsilawa shipvani, harumwa isirikali iyo, harumwa wakati uwo pvapvo, sirikali ya shipva sha Bob Denard, sirikali, zifungo za iparti ini, na zivote zizo ndziro, ngamweshelee suku, ipvo nalawa shipvani mzi watru, wakati ano. Aja ahambilwa amba, izivote za madéputé zizo ndziro. Lazimu, unde wazishangirie, waho ketsaho. Pvalo wami pvo nalawa shipvani wazi wadja nihambia amba, lazimu upare swamaha, wandru wa uswamihi, lazimu ulale. Urenge toba, basi watru inu, waye zindrongo lazima zikomuhudza intsi namna iliyo, be ndo ukamba waye mndru wa hule. Wa isirikali, wami mndru wa hunu. Amwesheleo amba aja wa nani, harimwa lidaho nkoketsi. Arongoa amba zivote tsi zanu. Emzi watru arihambia amba arengeredza zindrongo pia za upiha shungu shinu. Hatsaha zinyungu, hatsaha ntsohole, hatsaha inyama, hatsaha aina ndrongo. Leo nge mtsahoni, mumpishe ishungu shinu, hata adjibiwe, amba kweli, ye mze wa ntsi inu, shefu wa, arenga indépendance ya ntsi, arenga djau, djau. Azirongoa ndo wami tsizielewa, mana zile azirongoa hau wakati ule. Basi, isirikali iyo, kaisirongodzihwa apva leo. Iyo tsaka ishinda yaketsi harumwa imisingi, raka rayaona harumwa isirikali yapvira. Basi sirikali iyo irongodzwa. Alaikum salam. Emndru arenge, emndru arongodze sirikali iyo nde nani? Sabu sidingo wandru wa. Acha. Emndru arongodze sirikali iyo, yo mbandzi, yo mndru ahedze wa madjimbo, yo ndo bwana Riziki. Ana aliyo nge hayi, atso mwambiani. Amba Raisi Ahmed Abdallah hadja pvanu. Udja hahe pvanu, bwana Riziki amwambia raisi. Amwambia raisi, amba amru dunia, madji ya gaba. Ngamuhambiyo ha imastehi yangu na wawe, ngamuhambiyo ha undru uzima waho, ngamuhambiyo ha mana wa mlezi, madji ya gaba, harumwa intsi. Opvo dudja lidjo djuwa lidje lipasuwe pvanu ligogore pia. Imarkabu inu raipashia, ingia harumwa maludja madziro. Ingia harumwa bahari ya Tolabanda. Na virage ya Domba. Karitsidjuwa amba ritsovuka harumwa ibahari iyo, au karina uvuka. Iba ritsoshinda rirenge ivirage iyo, au tso dudja ritsodja ritsambaze. Basi wandru wakamzingidza, wandru wahe pvapvo, wadja pvapvo. Sabu ima militaire, ima mercenaire, wandru wa politique, wandru nini, watsaha wamzie. Bwana Riziki, Ahmed Abdallah iwa kamlezi wa zindrongo, harongoa la, na mwamusa djo mwamse yenge rongo ndrongo, za lazimu zingie tengweni wandru wafikirikia. Ye mlezi iyo leo, Ahmed Abdallah zafanya, karisi mpara leo. Na ikao himi pvao ngorengodzo yezi, na sirikali, lazimu udjilinde amba, shaho nde ishiba, shaho nde shamadji. Undo, shibani, au ngotuswa utolwe ntsi dju, au ngofumwa, au ngobalwa ihanyu ha tisizo la bunduki. Izo nde nikotsaha nimwambieni ya uka, djilai Mwali, isoti ye Mwali, nambia Djabiri, Docteur Djabiri, wawe ngo mndru mzima, ushei mahasabini, eruhurumao, ngwa zirongo tengoni. Amba Mwali, ripvahara imasiwa yanu yo manne, nasi ngarishukuriao Mndzuwani pvanu, mana aripvingia lifunvu lahe, ngarishukuriao Mngazidja, aripvingia lifunvu lahe, ngarishukuriao na iwa Maore wadja tabu, inyambo ya Maore. Na ika leo rikana nafasi za uyeshi, wa Maore wadjoka wengi Mwali pvanu. Kwela undrabo. Donc leo, pvale wa Maore wapara, wasi Mwali, wasi wa babufu. Mwali wasi karaparo pvinga ustaarabu wa makalima marahafu tsali ya pvambwa aya za Kur'ani. Hata ridongo mrongoze ya Mwala tu Mwenyezi Mungu ndrabo. Na urongoa pvote zina ikazihibwa, ino Mwenyezi Mungu ndazi shukuriya. Ono, ngamdjuwa amba Mwenyezi Mungu ndo nguma uriso mteo hadhabu. Engwa irongoao mana sirikali kairisera. Basi, ngamrongoa ya uka leo wa Mwali, hambilwa nge ndrongo ifundo la pvili lo, Mwali ngeritsahao indjini. Mwali ngeritsahao rege hule rahaka, wakati rafanya lisuluhu la 2001, Mwali pvanu, latsanganisa pia imazefu ya Ndzuwani, Colonel Azali, Colonel Abedi, Mohamed Fazili, wao ndo wasinya katiba la lisuluhu la Komori, umwaha ule, mwaha 2001. Katiba lilo lika lishangiriwa na idjumwa imadaula, ikao amba wasubutu watriya Muhono pvapvo, walisinyi, ngeritsahao leo, warisaidie, no madaula, no mabalozi walio pvanu, warisaidie, rwahambe amba mdru msinyi katiba le, na mlidafi, regeye, harumwa tournante ya maha mitsanu, ripare na autonomie zisiwa zinu. Be amri dunia. Ngerwahambia zo, rihambisa uzirongoa harumwa i ma représentants wa Nations Unies, wa Union Africaine, wa Union Européenne, na ambassade de France. Fanya délégation pvanu rwahambia. Mpaka ino ukiri, leo pvuke tournante ya maha mitsanu ya Ndzuwani, ke tournante ya maha mitsanu ya Mwali, udje ke tournante ya maha 10 ya Ngazidja, mana indri. Karakubali. Shinu sharia. Na walezi watru wagadayo sharia, iyo nde imana ritaabihao namna inu harumwa masiwa yanu. Ngerivoto raisi, isuku wandao alapve yamini, apvo lezwa mana, ngerengo muhono wahe ukaza harumwa msafu, makalima ya Mwala Mwenyezi Mungu. Harongoa amba ngamrengo miandzi, ntsostehi sharia sha intsi inu shanipoteza. Na wandru ngwa pvale ngwakiyao zile, na lile silamu, larenga muhono akaza harumwa msafu. Ahila wata waswili Baiti Salam. Basi ngerengo sharia shida ashigada, ashivoroga, ashitowa, ashibadili, na shahe, atowe maha mitsanu yali yatrilwa harumwa sharia, atiya maha 10, na zangina, na zangina. Hata idja ipara leo. Baanda agada, tournante ya Ndzuwani, apoteleza na zila lapitali zaundwa Ndzuwani amba zile zikasukusudiwa iwa Komori pia. Kila Mngazidja kasipara utwabibu wahe, Ngazidja ande aupare Ndzuwani. Kila Mwali kasipara utwabibu wahe, Mwali ande aupare Ndzuwani. Zila lapitali zile zihetsiwa pvale, bwana inu ajazi poteleza, azile shiziwo bavuni, amba ngilo afanye lapitali tukufu, Ngazidja. Rabu siku yakadzwa pvapvo, ina madari matsanu, na mafulera tsi ndjili makulera mangapvi, ika isamiliha. Kapvatsi madji, kapvatsi mwendje. Donc, ngamwambiyo namba zinu zinu, wasi ngeritsahao riregeye kulera haka, kila shisiwa shipvolwe nafasi ya udjitamuka na udjitapilia na udjifanyia isho sha Mwenyezi Mungu amba. Esiku iyo karina ulaumu mdru. Katso laumiwa amba afanya nayi. Ina ika afanya wandru pia tso mbariki. Nariunde nyumba moja. Narifanye fédération ya zisiwa zinu. Nyumba moja iyo kila mdru ngena lifuko lahe. Kutsola wahuho, wadjadja utarumu lifuko langu, tsina ubulia mlango mana mde liyo na ila. Unaungia harumwa lifuko langu, dongo rungwa mtaho, mtaho lifuko lino ulitandike namna kadha, shitanda shino shikazi na kadha, idara inu kandjibia, wami ntsu hupva idara ngina nzura hana inu, izo kabisa. Pvapvo izo nde zinu ngwasi ritsahao rizifanye, na wasi ngeridjitayarishao. Uzuri, amba na ika yezi inu ilawa, na iyo itsolawa, kapvuna karibu ya maha 100 baharini. Ina riwafikiane siku iyo wasi, na Wangazidja, na Wandzuwani. Ngerifanyao djedje marikabu. Ngerishukizao pvontsi ridje rifalakati, riregeze baharini, au ngerifanyao zangina. Na ika rikubaliana i tournante ya 5 ans. Na ika rikubaliana, aya uka izi dhwamana libabu zapvolwa mfaume leo, adjuwa uhasibu ya mwandoni hata ya mwisoni, ngerivungudzao dhwamana zile rimlishe nshashi, zabaki dhwamana pvao ngezipvele harumwa zisiwa. Kila mdru adjadja djiswafie. Na ika riwafikiana na iwananyatru Wangazidja, basi iyo ritsoshiya ibahari ya Tolambala, ritsoshiya na iviraji ya Domba. Ika rina uka namna inu riyo leo. Na ika kawasitsaha, pvapvo wao ndo warisukumao. Ewasi ngeritsahao umoja unu uke. Izo nde zinu ngu mbutsandje nimwambieni izo. ya uka wananyatru wa Ndzuwani, mtsilabwe. Amba hari ngo mna tournante mwilindao ya 2029, 2030. Wakati wo mfaume inu waye kana umbani wa Ndzuwani. Nde imana amrenga mfaume wa shi Mkomori Mndzuwani Sami, amrenga na gouverneur Mndzuwani Salami, awatia badjo, awabalilia vavo, wasitekeleze djila Ndzuwani, nde mana Ndzuwani kapara i tournante yao 2021. Ina ikai wandru wao waka mwendze, basi tournante ya Ndzuwani idjo ipatana. Basi amri dunia, wa Ndzuwani msidongo msondizi, amba hari 2029 au 30, ngo mdja ombole tournante. Mana mwenye akusudia yezi yo, mwana wahe. Hadja Mwali hadja harihambia, ile ika le 12 février 2025 mwaha unu, harambia amba nahika tsilawa harumwa yi shiri, harumwa yezi inu be tsatolwa. Inga mlao haira dhiamu yangu. Kodja pvanu Mwali ndje nimwambieni amba yezi inu ntsorenga nimbe mwanangu. Wadjama zatru wa Ndzuwani naripvuliki hauzu. Azirongowa Mwali pvanu. Mwali rirenge amba ule ujabari, haribonea, haikuka amba ngeono amba, pvande pvanu wafanyiwa lisuluhu, pvande pvanu hadja riranganya. Sasa Azimio udja pvanu, amba hari ngedjo fanye suluhu, Azimio udja pvanu ngedjo fanye bilan, wasi karina utsanganyiha na waye raheya harumwa tribune amba ngerifanyao suluhu, mana sisi rifanya suluhu latru, karisimana na Wandzuwani, wala karisimana na Wangazidja. Vavo, nde pvanu, ndjo pvendza nikaze vavo, amana, mfikiri mauri wo nde muhimu wo mwana volwa. Pveze pvanu, ema 70 yapvira, yangu. Pvamana na volwazo, na inamna natambiha na intsi inu, hashipva, ha taabu nyengi za mtsuswa ntsi dju hangu ndawe, leo naregea pvanu ndo namona unono, ha maradhi madziro, be ngam pvanu, si, wandru wanambia henda atekeleze izo, nasi rikesi pvanu uplikia. Ma utswaswilisha urumwa uwo. Ipvapvo wanangu wakanihambia. Wanangu wakanihambia pvanu amba idjo ka ndjema, amba makalima yarongowa vavo, yarongowa shizungu, mana ngopvo wandzani watru, walio pvanu, au walio mwendze u harumwa diaspora, walio na hamu na imwali na ikomori, wadjo pvendza waelewe izo azirongowa. Sisi djo amba ilazimu wozi shizungu isho nishirongowe ndapvasa, ndapvasa. Apvo wami, am continuer. Messieurs, mesdames, les jeunes, les femmes, les Comoriens aux Comores, les Comoriens à l'extérieur, au niveau de la diaspora, je suis chargé de vous dire en quelques mots en français ce que je viens de dire là, en langue comorienne. Il s'agit des choses très, très, très importantes. Donc, je vais vous dire ça, je vais pas traduire mot par mot ce que j'ai dit en comorien, mais je vais vous dire trois choses. La première chose que je vais vous dire, c'est la déclaration du président Azali Assoumani, Naël, déclaration qu'il a faite ici à Mwali le 12 février 2025. À Fomboni, il a réuni les gens et il a dit de vive voix que j'ai le pouvoir des Comores. Je suis le président de l'Union. Le jour où je vais quitter ce pouvoir, non pas par ma volonté, mais parce qu'on m'a sorti, si je sors de ma propre volonté, je donne ce pouvoir à mon fils. Il l'a dit de vive voix. Donc, à Mwali, nous avons répondu. Notre doyen Mouibak, moi, Nous avons été réunis dans le cadre du M17. Nous lui avons donné une réponse. Nous avons dit, لعنة الله على الكافرين. Nous ne sommes pas d'accord. Nous ne voulons pas de dynastie ici, un pouvoir qui sort des mains du père pour aller entre les mains de son fils. S'il y a des gens qui sont d'accord pour être gouvernés par le père pendant plus de 10 ans et qui sont d'accord d'être gouvernés par le fils, Mwali n'est pas d'accord. Nous disons non et nous le dirons à vive voix dans le cadre de notre île de Mwali pour montrer que ici, nous avons rassemblé les Mwaliens, les Anjouanais, les Grands Comoriens et les Mahorais, et que tous ces gens-là, ici à Mwali, ils ne sont pas des Anjouanais. Ils sont de Mwali parce qu'ils ont accepté que cette île-là leur apporte quelque chose. Les Grands Comoriens sont acceptés. Et nous dirons demain qu'il n'y a pas de pouvoir de père en fils qui viendra franchir les frontières de Mwali. On va se battre bec et ongle pour que ce pouvoir-là reste chez le père et chez le fils. Voilà, ça c'est la réponse de Mwali. Ensuite, nous avons dit, mais alors, si vous ne voulez pas de pouvoir dynastique, qu'est-ce que vous voulez ? Nous avons dit, nous voulons un retour à l'ordre constitutionnel, la réconciliation nationale du 17 février 2001. Ensuite, la constitution issue de cette réconciliation et qui est en date du 23 décembre 2001, qui a mis sur place la présidence tournante de 5 ans, l'autonomie des îles et l'équilibre des îles. C'est ce que nous, nous voulons. En dehors de ça, nous ne voulons pas, nous voulons une fédération des îles. Donc, ce qui veut dire qu'à Mwali, nous nous sommes préparés à rénover la constitution du 23 décembre pour donner plus de force à la présidence tournante de 5 ans, un mandat unique, non renouvelable de suite. 5 ans pour Anjouan, 5 ans pour Mwali, 5 ans pour la Grande Comore. Et là-dessus, on m'a dit d'insister. Mwali ne fera pas la guerre avec Anjouan à cause de la tournante. Mwali attend que cet obstacle de la dictature du président colonel Azali soit écarté et Mwali va entrer en discussion avec Anjouan et il sortira là un consensus national sur là où va la présidence tournante. On se mettra d'accord. La Constitution n'a pas dit que la tournante doit commencer à la Grande Comore, qu'il doit aller à Anjouan et puis à Mwali après. Ça n'a pas été dit dans la Constitution. La Constitution a dit, débrouillez-vous pour gérer la tournante. Comme aux Comores, nous sommes un pays musulman, nous nous inspirons de la manière dont faisait le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Nous sommes concertés. Et nous nous sommes mis d'accord que bon, on va envoyer la tournante à Anjouan, et puis après, il va venir à Mwali. Donc ça, c'est un consensus. On s'est mis d'accord pour ça. Et j'espère donc, en terminant là, que nous allons nous mettre d'accord sur la tournante. À Mwali ou à Anjouan. S'il vient à Mwali, les Anjouanais n'ont pas perdu. Les Grands Comoriens n'ont pas perdu. S'il vient à Anjouan, les Mwaliens et les Grands Comoriens n'ont pas perdu. Donc, j'espère bien que Dieu va nous inspirer sa sagesse pour qu'on en arrive à une bonne conclusion et sauver l'unité de notre pays. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Bravo. Tangu na unazidua la tasi, tianziani. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wazalendo, na mbwana, wandruwashe, wandruwame, wahune, watiti mwazuria pvanu. Wakomori ikao mlio mwondze na mlio ndani, mringaliao na rivulishia wakati nde unu. Mdjodja murivulishie wakati wangina. Salama na amani dju lanyu. Kabla ya usoma libarua na wandzishi walo, nipvendze baishe collègue wangu na raisi azitekeleza ha uzuri, be lazima nzishadidie, ili kila kapara arenga noti, alio mwendze ajua wandzi ha uzuri. Mouvement watru uno, uwo uno lijua, amwe shisiwa sha Mwali, na takriban mezi minne. Parti nyingi za Mwali, zazi adhérer, nana za Ndzuwani, na za Ngazidja, nana ma sans parti, za wa adhérer harumwa mouvement watru. Mouvement watru uno djahili raisi azionesa, bashi nyengi ndjo ziregea. Mission yao, ndo utsaha uregeze Komori inu harumwa ordre constitutionnel. Wakati nde wowo wahime wadjau watsahe itour ya Mwali ya 2026, hahe likao nde rahadisi ne Wakomori. Rifanya contrat, rifanya charte. 2016 Ngazidja, 2021 Ndzuwani, 2026 Amoidi. Haizo, ripvendze watukufu, ristehi izo rahadisi. Mouvement watru uno dzina lao ruba wohiriwa la Swauti ya Mwali 2026. Ha lugha ya kidjeni, La Voix de Moïli 2026. Apvasa tsipvendzeni some libarua ikao na wandzishi walo, nitsamla nonese ndezi faida za itournante, baise collègue wangu wapvira pvanu azirongoa pia, be ntsuka obligé mahala mengi, ndrongo rekea. Mana muhimu watru wa leo, ndrongo rizirongoa pvanu pia, ra wami, ra président Jabir, ra udjo dunga, izo ndrongo zijulihanao na Wakomori pia, be uno mregeyo na mwesheledziano. Muhimu wa leo, ndo udja udjua mouvement watru uno, wadjue dzina lao, wadjue na émission yao, yo ndo muhimu swafi. Lakini ndrongo rizirongoa pvanu pia, kila siku zirongoa harumwa ze réseaux sociaux. Ama kana udjua lisha uzirongoa. Apvo ngamoneso itanafu ya tournante, ya namna nizirongoa. Tournante ino, ngerikiao imadhwamana mbali na mbali daula, na izo warongoao, watsahao waitowe. Pvapvo ami neka madza tsionesa zitanafu, zonesa djau ihatwari, neka kweli warenge décision waitowe. Waonesao baadhwi ya uka waona itanafu ya tournante ya pvinge Komori. Waonesao ya uka tournante ino nge freineo, nge bloqueo économie, yaani litumu la ntsi. Nge freineo développement ya ntsi. Wanda taonesa amba ino garo, garo mpira ufungwao pvanu, eka muzi wa ngo twambu, sindano erema, kama zahisa utolwa ula. Yo nde amna pvanu tournante ya wasulishwa amba yo garo. Na zangine, zangine ka wazirongoao, ili wapare ndzia, watowe tournante. Basi ngamoneso ha muhtaswari, kinyume ya izo madhwamana warongoa. En 1975, renge indépendance pvanu. Kapvwaka Komori, rabu pvapvo. Kapvwaka daula. Masiwa ya tsambalia. Ila président heya onge ulwawa, ha bunduki, aonge empoisonnewa. Hata mpaka 2001. Renshi Maesha madziro ya ta mpaka 2001. Wandru wafanya zo wafanya ta kwashinda. Wandru wala wande Addis Abeba, wande Tanarive, waregea maruvu pvanu. Wadja Fomboni, wafanya ndru shirwao accord de Fomboni. Accord de Fomboni yo, idja ndrongoo nyengi de minhum de tournante. Au baanda tournante yo ya parihaniha, Wakomori pia wakubali. Warenge twamaa. Kila mndru nge mdru no mnyahe, amalize turu yahe. Adje. Mndzuwani nge mdru Mngazidja amalize arenge. Mwali nge mdru Mndzuwani arenge. Hani mana karawafikiana. Mngazidja nge mdru Mwali turu yahe. Ifanyiha erizi. À partir ya izo, usalama na amani ushuku harumwa entsi yatru, zitwangu zaka pia zilawa. Kapvatsina ndrongoo nkuu rahana usalama na amani ulio harumwa ntsi. Ntsi kayitsina usalama na amani kayidjuwenda, na ikena gashi, na ikena uranium, beka kapvatsi usalama ntsi kayende. Ripara usalama na amani. Uzambi zaka zile pia zilawa. Lo funvu kuu. Tsipvendze nionese wandru waonesao ukamba nge freineo développement. Basi harumwa i tournante, développement yafanyishiha Mwali. Tsishindi uirongoa pvanu, mana wakati ngo mshashi. Risirongoe zafanyiwa Ndzuwani na Ngazidja. Ama, shina nonese ha muhtaswari, izo zafanywa kabla ye tournante, zadjazalishwa zimenyehao, na izo zafanywa harumwa ye tournante, zalisha zimenyehao, na izo zahandiswa wakati wa tournante, zalisha kazafanywa baanda ye tournante yatolwa. Riwasuli Ndzuwani, aishi zirongolwa pvanu. Nzirege. Pwata la lopitali. Lishwa ngulunga miao. Fanya banga la mbuzi. Ringalia za hali kabla. Owe poro yatru ya Komori. International ya Mutsamudu. Ikao iyo fanywa o curage. Rabu Ahmed Abdallah. Yo tsimba kufanywa budget, kukana budget kila mwaha, ili udégagewa lidongo, au kamba nikalishwa i port kana ka praticable. Basi Rabu ifanywa ruma haya wakati tournante yatolwa, hazi yo ilisha ufanywa. Hata pvanu rongoa pvanu, rihasibu bandu za mezi amba ito, i port kana ka praticable. Opvo i pont, ikao nde daraja, iserviao hydrocarbures. Yaani baina Mtsangamwinyi, baina Mirontsi, Mutsamudu. Ikomo hawa, ili shonge, tenga miao. Rihidja Ndzuwani, ayi Ngazidja, pardon. Upvo projet ya pêche. Projet nkuu. Ilishwa. Tenga miao. Kafanya continuité. Upvo zi école technique. Zafanywa Hambu. Ilishwa. Rihidja Mwali, upvo les hydrocarbures. Upvo i aérogare. Be, karazuiya vavo. Ima investisseurs ka wakusaidia ntsi inu. Oruswa mbio. Qatar wao, Iran, na wasalia. Basi haki ya Mungu, développement idjo nda djedje, na izo pia zifanyishiha, baanda tournante yatolwa. Ngaridjibu wandru warongoa amba nge bloqueo ye économie, anda litumu. Wakati wa i tournante yaka, kausi mndru kakoenshi. Maesha ya usiku wanadamu pia kushinda wayafanya. E watiti kafadhali ke wao. Commerçant, ndrongoo zahe zikonda hauzu. Mlimadji, ndrongoo zahe zikonda hauzu. Taximan, ndrongoo zahe zikonda hauzu. Hata secteur pia. Kausi mndru akongudjusha mnyahe, amtwambisha. Tayi harumwa i sirikali wadjao. Wakorengwa mahazini wanatsa, ndrongoo zikonda hauzu. Leo, wakanga watolwao, constitution. Tsishindi usite, mana mna wakati mshashi, zitwabu ziripara Komori, nanyi ngomzi. Be umuhimu mdibwavu. Ndo ukamba ngirina gashi, lilo likubaliwa, lidécouvrewa wakati wa tournante. Ikabidi kamba topara leo ngiri ho gashi lilo. Uwo ndo utumizi wa zintsi zo ndano mia, eli gashi. Be topara leo, yanu maha shenda, karapara ukia gashi lilo larongolwa, tsi nondze, tsi ndani. Basi économie itsonda djedje, haki ya Mwenyezi Mungu. Renda harumwa igaro, basi tournante isifanyiswa na garo. Mana, inde mwaha ndo wabaki wa Komori, wabaki umoja. Inde mwaha ndo abaki atsonga leo Komori, ila ulende. Mana kila mndru ngelindilio turu yahe. Kila mndru ngena espoir. Kila mndru ngena twamaa. Msiritowe twamaa. Yo mdjangu mze Komori. Msiritowe twamaa. Amri dunia. Apvo, kayina kweli mfanise tournante na garo. Na eka mwende, mfanya mzaha. Mto tournante ino pvanu. Wallahi billahi. Masiwanu ngatsamba ile raka mshindi zuia. Basi namrenge za mwana zanyu. Silauze, amba ngomfanyo mzaha, mtowe. Eyo nde ajali ya Komori. Wasi karidjo pvendza masiwanu yatsamba ile. Karidjo pvendza. Haizo, duburi yao, haraka. Komori wa kweli, ngumwadjuwa tsi paka ndrongo warongowa. Ngumdjuwa wa kweli na wa ndrabo. Ritsanganye, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, wa Mwali. Ritsahe regeze tournante ya. Riduburi haraka, ritsahe tour ya Mwali ya 2026. Ngeri hambilwao, amba hari, bwana colonel, asharibia wa Mwali, amba warongowe 2026. Anda ruka hambia Ndzuwani, amba sa 2029, djuwa maniso, Ndzuwani, kapvatsina siku djo mana, wana Ndzuwani. Tsidjabira zirongowa wa. Karina mana. Wala wasi wa Mwali, wasi karike masaribu ya mndru. Wasi ufanya zilio maslaha ne ntsi yatru. Tsirituhumu na ri kazandabu. Apvo ngeri hira wananyatru wa Shindzuwani ngeri warongowa. Watafadhali djeri tsanganye, se tournante 2026. Tsidjabira zionesa. Wakatsudjuwa para ne consensus baina Ndzuwani na Mwali. Mana masiwa maili ya dhulumiha. Ndzuwani dhulumiha, Mwali, Ndzuwani dhulumiha, Mwali wadja dhulumiha, hauka Ndzuwani dhulumiha. Wa masiwa maili yayo, ya dhulumiha. Ritsodjuwa rikentsi kama tari pare tournante, wa Ngazidja, Mwali, wa Ndzuwani, ripare solution. Walishe 2029, handani zile ndrabo. Tsidjabira zionesa, kamzisha titi. Kapvatsi tournante 2029. Za pvili, Wakomori kwashindwa ustahamili waenshi maesha yaliyo hata 2029. Watsofa pia. Au plus de 50%. Wabaki watsokazirewe. Karisi tayari. Et puis, wananyatru wa Ngazidja. Kona kintso dongo lindilia, mana muhambilwa amba ri mtsofanya 10 ans. 10 ans ino flagrant. Ino karakari mahadisi yatru. Wananyatru Ngazidja kona shina kintso dongo lindilia 10 ans za Ndzuwani, za Mwali. Walindilia za Mwali 20 ans. Wana ushinda. Wa Mwenye Baraka kapvo. Baruani kapvo. Abdallah kwa kapvo. Fahami kapvo. Au nkangu wa babu neo. Waranganya ngwa sitandani. Arambiani zikweli. Donc, namlisheni, tsanganyihe, tsahe, regeze ordre constitutionnel ntsi yatru, tsahe tournante yatru rege, tsahe tour ya Mwali 2026, hayi hidi rakara hadisi. Wasi karasi kagihidi yanu mahadisi rafanya, wasi karipvendze, ramenye zura hadisi wa Mwali. Emana rasika 2026. Bentsi utsaha amani watru na Ndzuwani. Wala ntsi chantage. Be nde haki, ngedunga nde haki. Tsimalize tournante mata shina na maliza pia, hauka ngomzidjuwao, tsimenye wakati. Be haivo nilio harumwa micro na mnikali radhi ninge mbavu ya politique wadjao national, international. Ya habari ya Maore. Erikeo discours zitolwao, Wandzo tunda utole Nations Unies. Mayotte comorienne. Non. Wasi wana satiti. Mayotte kana udjuwa hambila Comorienne. Mana ibidi discuter Nations Unies. Assemblée Générale za Nations Unies. Dossier yatru ikao iretire wa itolwa. Itolwa, wo mzidjuwao, tsi paka ndrongoo wandru wa itolwa, wo mwadjuwao. Ende itolwa. Ude pvanu ibidi idiscutewe. Mpara kiya discutewe, no mahashenda. Mana itolwa. Asi Maore tsi para djedje. Na ikasi discutewa. Djodjo kama ndrongoo zi, wisa ndrongoo. E iretire, hata kaisi vumbulwa. Chef Mumbole, aka président. Oya. Toto kiayi. Ayi, kuliso permis ni sanda. Donc, ngeri ambia wananyasi walio na comité Maore, amba wao tsi lo tsina djina na Imaore, wasiri hadaye. Na wandru wamone raisi wahadisi, rabuza regeze dossier, Nations Unies hodi pvanu, nyo ndi tsindzwao yutumiwa ipvasu. Leo kaisi Nations Unies, netsonga ngahe, harimwa Cour de sécurité de justice, Europa. Iyo ndi yakatsonga ta Maurice wapara shisiwa shao. Nde cour iyo. Awa la rigueur, Conseil de sécurité, baika isa tarwa institution moja wao. Itrilwa, hamwe tiroir. C'est halal. Za pvili, ngerikiao, mbango udja ufanywe suluhu ya twaifa. Mwali. Wa Mwali pia. Hata ye wandru wali djamvi kwasi d'accord. Pia ye Mwali itsanganya. Pvamwedja udjo wafanya suluhu ya twaifa Mwali, mana Mwali kapvatsi nkodo. Rabu 2001, fanya suluhu ya twaifa wa Mwali ngwa tranquille. Wakiliana ne wa Ngazidja ne wa Ndzuwani kapvatsi problème. Tsidjera tsilwa problème kaisi. Waendelea watsina ri watsafanye sherehi ya 17 février. 17 février yo video pia. Yo ika djana tournante, djana équilibre des îles, djana représentativité, djana autonomie. Zi video pia. Elo ngadja. Wadja wafanye fwankala, wasidje hunu. Na tafadhwali, efanye Ngazidja. Au walo efanye Ndzuwani. Wasiridjuwa, nungu sasi fanywe pvao. Tournante idzaliwa Mwali, esa udji hatimishiwe Mwali. Wasi karitseka mba ritsangilia muwe tournante ya mwisho sha Mwali. Donc, ridjomia karitsi menacer, karidjo menacer sirikali, be ritsahao, rudi ridécider, amba ritsohima rifanye za ufanya. Ufanya, mdjilio ulo, sifanywe pvanu. Rikiao, hari masiwa yatru ngatsaho yarengwe, yafanywe koloni ya Abu Dhabi, les Émirats. Président watru atsoka gouverneur. Na wasi ngerongowao, mshadidi madjadira zirongowa. Safari inu, tournante yatru. Ese kama ridili yapvira. Amba ya i video, i télé ike gouvernorat ya Fomboni, télécommande ike Beit Salam. I télé ike Dar Nadja, Ndzuwani, télécommande ike Beit Salam. I télé ike Mrodju, télécommande ike Beit Salam. Non. Gouverneur nake na télé yahe Mwali, akena télé yahe Ndzuwani, akena télé yahe Mwali, wadungu mandirisha. Tsishindi wonesa ndrongoo zatru ngapvo pia hata rarongoa ntsu be ntsu to wana mfano wa raru. Mfano sécurité intérieure. Mdji wa Beit Salam. Mdji kena ma gouverneur. Ne? Noshina mba neka mfano ungia moro ho mndru asikwangisa habaliwe. Paka ndo téléphone moro ni udje ruhusa. Amba, haya mapolisi namne mwamsike mlila siko. Non, non, non. Au ino coopération. Kana udjo yaka, ni bizi kina zi gouvernorat. O, na ndrongoo ili monesa ni mfano, ngezi nyengi, betsi paka risite pvanu pia, wanu ustaarabu, wanu ustaarabu, tsina moneseni, yo nge yabidi, zike harumwa zi gouvernorat. Apvo ngero nesamba. Télé na ike Mwali, télé ike Ndzuwani, télé ike Mrodju, Wakena zi télécommande zawo. Eka na udjuwa, kama na uwezo bezifanyisha. Halafu, wasi Mwali, au i Komori pia rikubali amba ngeri ma souverain. Basi ngo twabu, ngeri twambisho, ngeri twabu. Be ngeri djuwa amba rikubali ngeri ma souverain. Rika wa koloni wa Mfarantsa, rilawa. Karina ukubali, raki harumwa koloni, les Émirats. Ama, eka ngopvo, zo sha shindiha, karisuamini, mango tu shindiha. Be mfano, washindiha wanda, na waziya, Mwali wasi umoja, na rafanye coopération régionale. Ide ndo nkotsa nionese pvanu, senda mbio ha nguvu, mana, ongezi nyingi za urongoa, beli utsi unasema muhimu, kudja rivumbuwe pvanu, muridjuwe, na walio Ndzuwani waridjuwe, walio Ngazidja waridjuwe, wadjuwe na zo ritsaha rifanye, ili riduburiye haraka, rilawe ne émission ya La Voix de Mohéli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramba makalima mashashi ya mtsafanyi mjimliso wa mkentsi watru wano leo. Kesi wara shimwali, ngira tsi shimwali. Isi ya Maore na Farantsa na Nations Unies na tsidja. Imwali wanu. Kuma zaidi nyontsi mzidjuwa marifanya mbwana ya maha tabu fumo wana. Karaka, rikuwa mlo tomba si Komori, na shisiwa sha Mwali kashaka harimwa Komori. Yo zatru rikotsaha ili i Mwali idjo pare place yayo harimwa i Komori. Rifanya mbwana ya tarenda Addis Abeba. Tarwaswili Tananarive, besha ngira tsikero amba karadja na marunda, i marunda ya. Marunda yale kadja Fomboni. Marunda yale yalo Tananarive, irakubaliana. Pvo zilo pia, be Wandzuwani wao wakotsaha indépendance, ya shisiwa shilo indépendant, wasi watru wakotsaha place de mérite ya Mwali harimwa Komori, rege ya pvanu, wao wahare usinya. Ile ndrongo tu, ndrongo ya parihana le 17 février, Wandzuwani wakiri wadja, wasinyi suku iyo. Zili waka haraya usinya Ndzuwani. Ile siku islahi ya kweli ya parihana mare masiwa ya katsamaliana. Dengo zi nguzo zaka zahentsi islahi iyo. Miongoni mwa zi nguzo, rekubaliana Tananarive, amba udziro, i sirikali ndziro ya Beit Salam, nge ilawao, indi ya ipviri ishukidzwe harimwa izisiwa. Kula shisiwa ngeko na yezi yahe ayendese. Neka nge hezo shonga, neka nge rengeledzo, adzirengeledze be kana rongoa amba Wandzuwani ndo wadhulumu Mwali, au Wangazidja ndo wadhulumu Mwali, ilazimu Mwali idhulumiwe na iwa Mwali. Au ire ihedzwe na iwa Mwali. Rekubaliana ndrongo yo siku iyo Tananarive, pvudja fanywa constitution ya 2001 nirongolwa pvanu, kula idjuwa, kula kasi idjuwa nanda itsahe angalie article 7 ya constitution ya 2001. Irongoa amba kula shisiwa ilazimu shidjiendese. Bila ta tenge. Shizungu warongoa amba chaque île doit gérer ses propres affaires sans entrave. Iyo article 7 ya constitution ya 2001. Iyo nde ritsahao. Article 9 ya constitution ya 2001. Iwonesa amba union, i Beit Salam ngena ndrongo ntsanu. Ya ndani nde drapeau, nde luha, nde religion, nde affaires extérieures, les relations extérieures, na défense extérieure. Be tsi nde ndani. Ndrongo izo zivorogwa. Inu rakubaliana itsina Tananarive. Yonesa amba chaque île doit gérer ses propres affaires. Pvango autonomie ya kula shisiwa. Ula tarwaswili leo. Imwali ile yakatsonga rafanya nkodo ile rawana tarwaswili hule. Idje iregea shivavo. Ndrongoo zuri zirongoa kasa hata modja yangia ndziani. Mohamed Saidi na Fazul waka pvanu, Fazul akoirwa président, ne namna rakara irongoa, be nkodo yahaka. Ya Fazul na Elbak na Mohamed Bakar Ndzuani, wakotsaha Azali awapve zi khutwamu. Mana 99, makatra regea, Azali afanya coup d'État, arenge. Donc, waswili 2001, Azali nde aka utsaha wa Mwali wapvolwe iza walazimu, azibloke. Nani, Fazul, wala maba hunu hata mpaka de leo, ndrongoo zao zo kazaparihana. Be hautsaha waendese Imwali, lazima wa kinyume imndru avotewa na Imwali. Fundi Mada Athumani Howani anda nomewa commissaire. Yaani yake gouverneur bis. Ahentswa commissaire. Eka ngwatsaha wafanye za Mwali, Fazul yaharayo, wapvire Fundi Mada Athumani, wafanye zahao, wa zahao. Azali hadja halawa, nani, Sambi hadja, hadja mrenge Said Ali Dahalani. Be waye amuhiri, amba wawo hirwa coordinateur. Nde namna ile. Wakati Said Ali Dahalani apvelwa Libye, amrenge ino ntso leno, Aladine Darumi. Ahentswa coordinateur. Ikililu hadja, hadja mrenge Abdou Madmari. Amwentsi tsena coordinateur. Wako ukao gouverneur avotiwa ne wa Mwali na gouverneur anomewao bila kasi harimwa constitution. Nde mwakilisho wao tu, wanu mwandro wahentsi, ili waibe mbumu zisiwa zatru. Pvapvo sha rangulidza pvanu, ikiwa sauti ya Mwali. Tsi nde malagulagu mendji, ngeritsaho Imwali yatru, ile rakubaliana nayo, Tananarive, iregee. Ike ne ma président wayo, ike ne constitution ya rakara iwandzia hamba ye loi fondamentale, ne ma député wayo, na ne budget 9,4% rakara kubaliana hamba, eka 9,4% du budget national, ni directement ngedjo harumwa masiwa. Rabu 2001, hata rasuli 2025, karaparisa rumia i 3%. Ye 9,4%. I 3% karaparisa rumia. Bawe Imwali kaisi autonomie. Kula mndru atsaha signature leo. Paka azungue glacière ya Mfi, na dju, na bewele nza ndevu ndi ile, wazitia makosa kosa, una Ngazidja, na magoshi yalio na talon hodari, ya udungu tanga na Ngazidja, ana dungu zigwe signature. Nise mna raka. Équilibre ya pouvoir rakara kubaliana nayo. Amba hata pvondze, karikudjuwa kana planton pvo zike chauffeur, harumwa ze ambassade zakao. Inu we iregea leo. Rabu zi rabu Abdou Naswir, Mngu namrehemu, asinyo nkoro mio karisudjuwa ulwa afa, place yarengwa, na mrehemu tsa tamnambia harumwa zi administration publique zilio harumwa Komori, nde ipvi ilio na mwana wa Shimwali. Kapvu. Harumwa administration publique, kapvu. Harumwa société d'État, zi morceaux le plus viandé, zirengwa, Comores Telecom, Comores Câble, na rembe Mwali, ne rwa renzi na Anertic, na rembe Mwali. Zo nde ravula zo. Be zi morceaux viandé. Izo Mwali karidjuwa rivole zo. Ede rarongoa équilibre du pouvoir. Harumwa ze ambassade rikaribakishwa na moja, yaka Saudi Arabia, ikana ila bibwa basi. Atolwa, ivolwa Isa Sule. Mnde, o basi Mwali ruso mhono. Ai, wandru riketsi wadje. Ibanda ngo si riketsi ndrongo rongo Ndzuwani, Maore, abtidja abi Farantsa, Nations Unies, wa Mwali, udja wakati wa hima ridjida ivo. Zile rakubaliana zo Tananarive, za hibwa mbumu, zo ndidjo rizitsahe, ileo, imana radjirwa sauti ya Mwali. wa Mwali rihi. Ma journaliste namtsi masuala yanyu, secrétaire yadjibu. Assalamu alaikum, mana leo de ngao mrongo harumwa tengo mauri linu, tengo djitukufu mauri linu. Leo tsihimi pvanu ha mirongodza de mashababi wa Mwali. Ana mi de shababi ikao amba harumwa swafu inu pvanu, ulio pvanu. Tsihimi hama urenga mrongo, mrongodze wanyangu mashababi wa Mwali, niwaonese mba leo mbwana zinu na kangezi wano, na Docteur Djabir, na wanu wabaki pvanu, zintsi zahao. Be ngwariwaniyao bwana wasi mashababi. Wasi de rihiro maunga dunia. Yaani wasi leo de maunga politiki, ya lazimani ridje ridongo renga ndrongo mauri zinu rizendese mbeli. Harumwa yi discours ya Monsieur Djabir, ayihandisa pvanu, ayivoke ndrongo za msomo, namna mrongo mba, mrongodzi wanyangu wa Mwali kasidjuwa itarehi, wa mwadja utsi sidjuwa be na muhandisi ya prene, ahambia na kango pvo docteur, harumwa yi Komori, wa handa, au wa pvili, ni Docteur Djabir, harumwa yi masiwa ya Komori. Na kaka si wa handa ni nge wa pvili. Na mnahanisi dzoni tsena mba mwana shihanya mwada, na pilote wa handa alawa Komori. Yo alawa hamwa mdji wa Hanyamwada ahirwa Mad Halifa. Basi leo ngendao djedje ikao mba ridongo djibonia wa Mwali. Rahitsungia harumwa zibaki zilawao Komori, ngeriparao amba wanashimwali wao ndo wakao wengi harumwa zibaki. Minhum, wangazidja worema mbio wadja Mwali, wadja fanya baki hunu, mana hunu ngwaparao amba ngupvo msomo mwema, hata nge tsongezao amba, yaani mafundi watru ngwa wema, ngwatsongezao amba leo baki ngezilawao ha wema hunu harumwa pourcentage. Donc, namrongozo yi, encore yi jeunesse ya Mwali. Risikentsi ralabiha. Destin ya Mwali ibaki na wasi. Leo naka wazee wanu wakentsi pvanu, warisaidiao nde wasi. Warisaidiao nde wasi, meso ridjerenge imamlaka zinu rende nazo. Wami tsi politicien, wami commerçant. Leo, tsono mba imwali yangu ngeyi harumwa taabu, nge nsikitisha ukula mwaha wa modja pvanu mara nne mara ntsanu, Mwali, namparo mba ndrongo ngeziregeao nyuma raha na hali. Iyo insababisha ikao mba tsirongoa borwa nilishe masterehi nilio nayo, ndje nitsanganihe na wanyu, wananyangu, na wabangu, na wadjombangu, rende mbio harumwa entsi yatru. Namwambioni ma jeunes wa Mwali, ikao mba rilio pvondze, na wanyu mulio hunu, amba wasi rilio pvondze ho, mndru kaparoka satisfait na pvahanu mndru aenshio. Wasi rahika uho, wasi karidjorenga mrongo harumwa bundjilio itsoka uyontsi, mana hule tsi hatru. Wasi wenda mahazini, ridjake ntsi zatru malahoni, izo nde ndrongo rizifanya. Be leo na mumwali ntsosubutu ndrenge mrongo mana hunu nde hatru. Donc, je suis fier de mon île. Wazungu warongoa mba expression ntsawa, be ntso irappeler, ntso irappeler expression, ufahari wa mndru uwo mlibwavu, undru wa mndru uwo mlibwavu. Basi leo risikubali ufahari watru, raurenga rauhudza Ngazidja, rarenga rauhudza na Ndzuwani, rarenga radjiminimize, mana kapvatsi un grand homme na un sous-homme. Wasi pia, wasi pvamodja. Namna Wangazidja wadzalwa, Wandzuwani wadzalwa, nde namna wasi wadjao radzalwa. Namna ndrongo nyengi za urongoa, be ka lazima na kamle, be surtout nikorenga mrongo leo, nimwambieni mba, wami maesha nilio nayo, ndjodjuwa ndrongo mba, namlisho. Namna maesha yangu na iwanangu. Be hangu dju tisi fier. Na hidja Mwali tsidja tsono wa djamaa zangu namna enshiyo. Na hidja Mwali tsono i Mwali yangu namna yenshiyo. Na msikitiho. Na mtambiho. Donc leo tsilishi zahangu, tsilishi maesha yangu, tsilishi wanangu, tsilishi famiyi yangu. Ndje nsaidie ntsi yatru. Ndje nsaidie ntsi yatru ha fikira. Ndje nsaidie ntsi yangu ha nguvu. Ndje nsaidie ntsi yangu ha mali, mana ntsi inu ngetsahao wana wadjitolee wadja wasaidie. Namna twama mba ngo bunki yao, pvahanu mlio. Namna twama mba i promotion yangu surtout, pvahanu ilio ngo bunki yao. Namwambioni mba leo maendeleo ya leo yaketsi be na wasi. Wasi rilio na i 40 ans, na i 30 ans, na i 25. Eti wandru walio na i 70 ans, na i 80 ans. Iyo leo ntsi iyo kaisi ya hao. Be ntsi iyo ngiya wasi. Basi c'est maintenant ou jamais. Mbani président wa Burkina Faso arongoa c'est la patrie ou la mort, nous convainc. Basi leo nakarende harumwa i mahutadjio yatru yayo, riyatsaho harumwa shisiwa sha Ngazidja. Riundzuliwa, mana ngeri 90% mba karina ukiriliwa, mana wasi nde Mwali ndrovi, mana wasi nde Mwali sous-homme, yaani ridongo bonelo, mana wasi nde Mwali washashi. Be, ritso wahambia ndrongo moja mba wasi ngeri fier. Tsoke ntsi Mwali, riye ndrovi zatru, riye na zimfi zatru, be cette fois-ci, karina ukira rumilwa tsena. Wasalamu. Assalamu alaikum. TVL Facebook FM ni mashwali yatru. Swala langu likitsana neno, pvo juzi pvanu, hama mezi yapvira, Azali hakaonesa kwamba le 17 février, idja dja ifete harumwa ilisiwa la Mwali ha utsaha usalama harumwa imasiwa Komori. Na wanyu neka mtsaha mwifete yuka, bana nkosi harumwa ilisiwa la Mwali. Wanyu tamisho siku iyo, mana wasiziona, wasizienshi. Ripvendze wasi Facebook FM, swala linu muridjibulo, baanda kwamba Azali Assoumani Al Habili nawe akaonesa na kalima kwamba ile yahe, nge tayari ya uirenga, pvo baanda leo raho parani ka wajibu, muripvenulie swala lilo wanyu opposition, kwamba leo mulio pvanu, janibu ya nyu wontsi, mparana hamwali daho lino pvanu. Ile langu la handa rabusi. Marahaba. Suala wa Mwali wao ndo wadjo lijibu. Be tsi liwasi. 17 février, rolo samba ufanywa katiba ya suluhu. Onesa pvanu amba suluhu lo ngelina nguzo. Nguzo ya handa tournante, nge Mahibuni. Nguzo ya pvili, autonomie, paka mbinge mabewe ndo zuwa signature. Ile, ha? Ile nguzo ya pvili. Ya handa tournante, ya pvili autonomie, ya raru équilibre de pouvoir. Tsimonesa ni pvanu amba kapvatsi direction. Ili, ta mmoja ilio na mwana Mwali, kapvatsi ta mmoja mwana Mwali asoma. Harumwa zi ambassade, rikana moja, rihoswa muhono. Donc, zinguzo izo zitolwa. Na imndru arongoa ngedja fete ndrini. Yo udhwalilifu wa imwali, au lo bonezi na dharau. Wontsi wa mna ndjibu, wa Mwali wadjibu. Wa Mwali lazima wadjibu, wao wenyewe, lidharau lo, na liboneyo lo, mana lo dharau, na boneyo. Au na regeze zinu zakara kubaliana, za 17 février, bozo wakati wa rungu ngedja ifete, be yo fete ni, yo reso na mzoto walba, ngedja vote, gobo la Zalbet, tuvu. Suala langu la pvili, lihusu harumwa i tournante ya 2026. Rizenshi pvanu harumwa i masiwa ya Komori, kamba wandzuwani wakuhabili kamba 2021, 2021. Wala kapvatsi za shanji harumwa i masiwa ya Komori. Leo idja 2026. Wa Mwali pia mketsi pvanu, mreme na matso, surtout opposition, umhabili 2026, mara shwa yezi, idje harumwa ilisiwa la Mwali. Na nge mkinishiya wa Azali nge wesa mara shwa 2029, yende Ndzuwani. Slogan ndrini mwaipvinga tana leo pvabaki mezi mili, yabaki na wasungi harumwa mwaha wa 2026. Wala karisona i pouvoir yanyu wonesa mba yezi itsodja pvanu 2026 harumwa ilisiwa la Mwali. Assalamu alaikum. Yaani, pvanu wasi rirongoa amba ngeritsaho tournante ya 2026, mana izo nde zaka zawandzihwa, harumwa isharia, ba 2021, 2016 Ngazidja, 2021 Ndzuwani, 2026 Mwali. Mwambiani pvanu sha tsonga Ndzuwani kawapara itournante yawo, hauka imadhwamana alo wakodja uitangulia, waizunguhe, warengwa pia waremwa fundo watrilwa badjo. Ono, yo nde mana kawaipara. Leo, wasi ngeri tayari. Wandzuwani wakubali amba itournante ya 2029 ile, zile ndrabo, wao para umona rabu lini, Raisi Azali astehi sharia, astehi makalima, astehi amba kweli, aja hadisi na wandru, amba kweli ntsostehi sharia shinu 2029 mi Mbeni. Izo amba pia izo ndrabo. Be inu namna afanya. Hari ahambia wandru wa Mwali amba, baadhwi za wandru, amba Mwali ritsombani yo 2026. Hada ahambia Wandzuwani amba ritsombani yo 2029, waipari wandru walo waramisa zinyumba. Mane na Wandzuwani, rongoa amba jamais karina umaniswa na Wandzuwani. Ko, be wasi, rirongoa amba narihole 2026, ugiri wa Shimwali wori usiki, mana ngeritsahao ridise omnadzi rabwa apvasa pvanu, malifu na apulihe. Mahunku na apulihe. Haina ndrongo, idjo kamba, izi omnadzi ule, ngeriudisao. Djo pveza riudise ha Mwali, riudise na Ngazi, na Ndzuwani, na iwo Ngazidja wakubali, ripare. Na ika karaketsi rabwa apvasa pvanu, radisa omnadzi, mze inu ngeshinda, ngeshiye 2026, hada shiye na zangina, hata meso mshipare amba abadili sharia shahe shinu, amuntsi de mwana. Eni, mwengezi, nukatsaha hila. Wakati ralali ya pia magari na budjilio leo. Zadjulwa. Ndjari pvoshilwa mikro. Mba kudja dja sonorize wana, adja maruso wana tuswana mazangaru mwaka. Doko, utsaha udjuwe imbwana yatru. Karina uyirongoa tengo ndiri zuma mengoni. Assalamu alaikum. Wami ngamina masuala mararu ikao mba sa débat basha mupvanu. Na lisuala la handa leo, ramungaliye mahaya ikao mba mlio nayo, wanyuma, wandru yaka lazimu kemba pvanu ngo malahoni, wasiwana, mashababi de rahime, rirenge imbwana inu, riwane. Mana ndri mwahadisa mbwana dja inu, be kamwahadisa rabuzi ha usensibiliser, ha wahashirisha imashababi tawaelewa mba pvanu zimbwana zimuziwa nao, dja hebu ikao mba mdjomba watru pvala zihenesa, mba inu mbwana ya mashababi. Yaka lazimu mba muhadisa rabuzi harumwa mbwana ukamba muhashirishe imashababi hata wakubali amba inu de miheso yao, ya iwana wao, de izungushiwa pvanu. Lisuala la pvili, leo ngopvo i mouvement M17. Ikao mba wao, ngwana mbose falk, dja zahanyu zinu, mlio nazo leo, wahimi ngwandao mbio, wandru wazunguhe tournante, tsi hale pvapvo, mbose nakatsi shida nayi le 26 mai, ka lazimu kemba pvapvo, mwana Shimwali, de andao, anda ziniwe Shigoma, Baiti Salamu. Basi mana ndrini, ikao mba leo ngomna falk modja, i tournante ya 2026, kamsi tsanganiha wanyu na wao, mwalawa, ani mwarema trasi moja, mwakana dji moja, pvuliyo i mouvement M17 à part, pvuliyo i mouvement Sauti ya Mwali à part, na imbwana de uyo uyo. Lisuala la raru zihenesa pvapvo ya ukamba i tournante nge ndziani ya uulwawa. Isa ikutrulwa imindru, ikutrulwa imihono, ibaki mbose de shitswa, ushuka trengani ne kazisina nguvu. Eba ulawana, ani, hau, handrini yangu, eba yo kayafa, eba kimba de wandru no idziha. Wala de masuala mararu ikao mba nkotsaha undjibu. Marahaba. Rahanda, wonesa mba rahandisa ha usensibiliser yi mashababi, rahandisa. Rabu 2016, ribuwa bureau libre à tous les Mohéliennes et Mohéliens. Ribuwa Rishad, rikao rifanya maha, Ridjalawa, ribuwa Bakar Alawi, rifanya maha, Darisi Sharifu. Haubuwa karakara tsawa mba fulani fulani, riri mashababi, rifanya tournée. Shababi wadja ta wengine hao, handisa wo, elewa hata ndziani, handisa, uno handisa wo. Tawa, uhilawa na unda uzunguha direction ikamba kwa nozi para. Mana wani bidi rwandi rifanye Mwali rabuzi, Mwali pare, pvo si mashababi wa pare. Donc, rifanye sensibilisation, bedo kamba wana watru wale o, wao wana faliki yangine, wasikati rikofanya mbwana, rikofanya ruwanya rabuzi Mwali pare, ipvo si ona Mwali udja pare. Wana watru leo pvao, kati ndo iyo. Watsahao wa pare bila rentsi ka pare, kaina ukiri. Beri sensibiliser, sensibiliser, sensibiliser. Hata wakalisa udja, utodjandisa udja. Lisuala la pvili, ewa. Mana karitsanganyisana na M17, wamtsika M17. Wanu wangina, wanu waka M17. Ewa, ewa, ngwa bado da M17. Be, rela yo djarifanya mouvement unu. Amma karisimana na wao. Karisina hata mwamani na wao. Be, ngerina mwana moja. Amma yari tofautisha. Kila mndru wa kentsi mbali wafanya mbwana zao, ni stratégie. Ama mfano wa stratégie. Rela wangirendao Maore, wafikiana pia wangirendao Maore. Wali ngwatari vile bahari nge djapawa. Wasi ronga na dishi djapawa yo, dongo waregezwa, ngwaulwa wao, adunge avion. Wati ya bana, ma, wangwa sa dunge djapawa, mana ngwa sa, wana ndini zao, sentima za bahari, wadi vanda tafutishana. Rudungu wa vidja tungerendao, wao wadungu, biditi yangu wandao, alimradi, kirendao sontsi, Maore. Donc, objectif yatru moja, ni stratégie, maendeleo ya latsana mbapvi, beti yangu. Rarudi kade, tournante ikao amba, nesa mba nge haraba, nge ndziani wenda ufa, na ramungalie nge rona mba ori ifu, baki dondo utsiwa, iki mba, rahusi ya tournante. Amfikiri tournante kaya hafa, wala kayina ufa. Ne katsi kubali na wo kubali. Ene katsi kubali na wo haraya, lazima yatsofa. Mana mwanangu shana mwada zionesa, amba mbwana zinu, zinu tsi mbwana bidi zifanywe na Abdou Djabi na Abdou Bakar na Abdou Bakar wandaswili pvanu. Be kaibidi wawake mengoni, wani mtawadira mdungeni. Halafu, neka leo, mdja mlisha amba rifanye mbwana zinu de wasi tu, kweli tsofa. Be neka mkubali, amba zinu ngari mfanyoni, mkubali, amba neka ntsi para de mdjo para. Lazima zimbwana, so, ni tournante, kayina ufa, itso mkinisha. Apvo donc, iri mwambe no wanatsa, amba, ngo yabidi nizifanye wami na Abdou Bakar na Djabi. Ngo wanyu yabidi muri complète. Sina ushinda apvo senda na wandzia pare, na pvamana nienda watu wa mwandziho, hata ndjo andisa tsikia polisi wuli na mamu wote shilu hima. Wapvo walo djudja ufanye ndo umarude iyo. Wami nifanye zinu, wao ufanye zinu. Neka kusidja ni complète, pvapvo kweli, itsofa. Be neka udjo nipara, mkubali muono amba kweli lazima ritsanganye. Basi tournante ka hafa, wala kayina ufa. Suala langina tsena. Rangu kao mwapvinga mbwana inu, rangu 2016 hata leo. Eba mparo tsaha, mkiane maele, mahadisi na sirikali mwaleshe zo mtsahao, hata mshinde wandru walawe harumwa zi balbali. Karapara ungia mana, andani rudi sirikali yo, isisa ya kintsi haki. Nkatende rangi ridungu bwana wangu wa djintsi yangu vutu. La député, hata ministre, hata président, hata conseiller, hata maire, ondo, watsahu, hata ministre, watsahulwa. Watsahulwa ndo waye, wao, wahentsiana pvapvo, donc, karitsu nda ndera babu yo bure, mana, haira mndru latsa mali, bana mndru latsa makao. Basi pvanu, mana masuala ngiyadjao, basi pvanu, ehe, neka mwende, paramba, ziwe kamba mwendao mbio leo, hangu zidja nyingi, eba, solisha imbwana inu, au mafikira ndrini mdjo kana yo tsena banda, mana ngiri kwamba, sirikali yo, staha kwa heya, wangina kwa hanyu, ili djuwa lehe Beit Salam, Beit Salam. Kabla ya ujibu swala lo, amrege mbapvi nyuma. Kotsa suala la sensibilisation ya ma jeunes. Leli ndjibu ya suala le mana wawe jeunes. Ni mwakisa wa ma jeunes. Wanyanyi ma jeunes walio wa. Rurumeni mwambi wanyanyi ma jeunes walio ora wele ama likoli ndo wasome. Amba kapvwa ya likoli hirwao, kapvwa ya likoli ya usomesa ma ministre na ma DG. Wananyi wa djana wontsi pia ulio, ya continuer mbwana, wami tsiwambiani. Mbwana rafanya wana tara waswili wana. Kasungu ya ndjipvia mbwana wana wanazioni. Na somesa cinquième. Wadja warenga direction générale ya Comores Telecom. Poste ya Kazambi yokana mwana wa Shimwali. Ebanda ya mbwana nasifanya. Tararegea, Fontaine, na ino Hamada Mbushi, Archimède Hamada Mbushi, waka ma DG. Walitso somesa cinquième. Ngazi ya ruwa heli ya, keri ya uona ndro, hana ukandro. Ngwandja lenga mna molo nga munondo. Katara wanazioni wangu, walio ma DG wa Comores Telecom. Iwabaki, wakati naka uno présidence. Na Said Aburso ndo asome, kula djana ngetsaho DG, na uministre. Wonga muhurumo ni mwahambi wananyi mashababi, amba wahamlo wasome technique, wadja warumie technique izo, pvoza lo kutsaho DG, na uministre. Karishira ra sensibiliser ma DG yayo, na ma ministre ma jeunes wao. Be kula eliwa ma ntsini henge tsao, ngwa pvanu, na wangine utsuwapara. Suala latru la ena M17 wakalidise pvanu. Wasuhadisi. Ngona tero ye Moleko ya Abdul Aziz. Rope wasuhadisi, imbwana ya wanilia, ha? Ya wanilia ntsi ya Mwali. Pia, wota, ilina funda harithi miringoni. Wao, ondro tsao confédération. Djani mwizo nge djeni kakusizijua. Ndo wandru pia wasuhadisi, namna ya usudungana harimwa Mwali. Be indrongo, iritafautishao. Na wanyatru wa M17 wao, wasi, kasi tayari riwone, u président wa Azali, na wa Sambi, na wa Ikililu, wakana pouvoir fort de Beit Salam. Inde ritafautishao. Kula tsahao ake président, anda ake abarare Beit Salam, yidi mwana mtiti ritafautishao. Wasi nguritsahao, de autonomie large ya Mwali, idjigérer, uno. Leo siku ya handa, tsami na nda, tana djana para bwana marde zinu, zikamba zilagulwa pvanu. Mana pvanu amar, amu mdjeni, tsena amu mdjeni swafi. Mana leo de siku ya handa na nda tana para harimwa zinu ngo zinu. Ya handani rabu za mboshele marahaba na udjibiwa na litengo lino, mana tsidja tsipara wandru ikao mba walazimu warisomese. Iromba Mungu, insha Allah Taala, harimwa msomo unu, rurenge ka Mwenyezi Mungu hapvendze. Be ngopvo hadisi ntsani hudise pvanu, ya rungula pvapvo, pvapvo hadisi yenge amdjibabu sona yemeke wangu shirohoni, après ndjipvendza nitekeleze pvanu. De hadisi ikao mba yahusu na Ndzuwani, harimwa i tournante yao, wakati aka lazimu mba djapare tournante yao, iwandru aka lazimu wadai harimwa i tournante yao, warengwa wafungwa. Tade mana kashina para tournante. Exemple, mtru apvasa yanu wasi radja rakentsi pvanu mrongo mengersa rwane mbio, ata ripare tournante yatru. Ridja pvanu apvasa yanu, pvudja pvurengwa wandru pvanu. Apvasa yanu harimwa wasi rakentsi pvanu pvudja pvurengwa wandru pvanu, wande wafungwa. Pvapvo wasi ritsofanya djedje, ngeri pvahara miheno rikentsi mardo wanyatru wa Ndzuwani. Ike mba irengwa tsena namna yo, au wao wadjo fungwa, na wasi ridjoka hunu, ritsohima, riwane zimbwana, hata rishinde ripare wanyatru wale, rishinde ripare na zinongo za ritowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ola tswadri. Mbwene pvanu. Ndo ukamba masuala yapozewa pvanu, mengi ngena taradudi ulawana ne wasi mashababi wasupvinga mbwana inu. Na wami shababi, ni mtsi shababi. Mwarwa mwati wa yi siècle ngerendao, mashababi tsano wadjitekeleza pvanu, na wanu wadja wanu pe mashababi. Wahanda de Doyen Abubakar. Nimwambe mambo ya neno ripvingi wasi mashababi rangu 2024. De rahandisa. Leo ndo djaritowa hondze, fasiri ya pvapvo, rifanya hazi kabla ya siku ya leo. Rifanya hazi hunu Mwali, kapvatsi mndru djo mhudzisa Mwali pvanu, amba ngetsaho 2026, harumwa makasi tsa. Kweli ndrabo. Pia, wala kapvatsi ta mndru mmoja shi Mwali, ayiharaya. Awahima télé, arongoa amba, wami tsi pvodja na 2026 yanyu yo, mwe ndedza mwa débrouiller. Pia wa Mwali ngwarwayi 2026. Yo nde sha tsonga. Yo nde sha tsongeza. Rapvolwa nguvu. Rahambilwa mana mwazuwe wangazidja wadjo kubali 2026. Randa rawatsaha. Wali warwe mbana 2026 ino. Mana wakubali 2001, wakubali na accords za 2001, watsaha wadja autonomie yawo, eka tsa autonomie ya mdji, na mndru, na bavu, na kabila. Sho nde sha ritsongeza. Randa Ndzuwani, randa zunguha wa Ndzuwani, wa kweli. Warungwa ngeri mmoja na wanyu. Sho nde sha ritsongeza, randa Maore. Sawa wanu wadja pvanu. Sho nde sha ritsongeza randa Farantsa. Mande kamsika sisi sivumbula mandro pia leo ngwasutune mbwana ino. Tafauti iyo, kaka pvenushiya wananyatru wa M17, waifanya he namna iyo. Wapvenushiya amba ngwatsaho 2001, be labda watsopare wangazidja wa ndrabo, ne wa Ndzuwani wa ndrabo, ne wa Maore wa ndrabo, ne wandru wa ndrabo. Pvanu wanu wadja pvanu, tengwe linu, ngilisaidiwo ne wa Mwali wa kweli. Warizidjuwe. I 2026, yo tsi ya Mwali, yo 2026 ya Komori, idailiwao, au ihandisa udailiwa na wa Mwali. Meso, na hika pvudja mndru pvanu, mwono mngazidja adja pvanu, ile nde mngazidja wa kweli, adja dailiya 2026. Mwono mndzuwani adja pvanu, adja dailiya mndzuwani wa kweli, adja dailiya 2026, na iwa Mwali, mmoja na iwa Mwali na wangazidja. Rihambiye, wahambilwa amba warungowe 2029. Basi, wao kasona, amba mzo tubeshe karungwa na ika koko ilaho kala iha tundrani, asubuhi hedal ngalebe wapvo lifu, aomba hali. Wamuhambiye tsena ndo amba, wale wa Mwali ndo wo ndo warongoa amba hari msafara wa Mwali, wo kashindini. Basi kamsona amba leo nda lazimu rifunge kakula, rifunge mzo wo rende kakula matsa rende, be lazimu rihime nde leo. Marubura handisa 2024. Nde mwawona wadja ta président Azali adja Mwali pvanu adjo amba kasi d'accord na wo. Dja kar handisa, basi kadjodja. Bele pvura handisa. Na leo ngondo no renga nguvu. Mana riwola zinguvu zo, waso Mwali, président Djamila zirongowa, rihire pia zi chancellerie na communauté internationale, ratekeleza urumwa wo. Rende rihire pia zi chancelier na zi communauté internationale, riwahambiya. Rangu handisa Addis Abeba, riwahambiya, rishuku hawa zi ambassade, rishuku hawa i Union Européenne, rishuku hawa i Ligue Arabe, rishuku pia hawa i Océan Indien, mzo uno, ngwenda na waswili, pvapvo, harumwa bahari, au harumwa vedette nda na waswili, wanu para amba, pvale labda mwadudja, labda tsina ushe na shuka. Be pvale ngo à 2 mètres, na kabiri mwadudja modja, le pvale waswili, ngo pvanu djombe mba hewe, regea, be ngo mdudja, tsomba ma, tsidja ta tswaswili pvanu, tsina ushe na regea tsena hule, pvapvo wa Mwali. Katsomba risike wahara, risike wahara, be na rihime nkonyo modja, ritsahe i 2026 ya shikomori. Rwahambe mana ye wangazidja ngwatsaho 2026 ya shikomori, wandzuwani ngwatsaho 2026 ya shikomori, wamwali ngwatsaho 2026 ya shikomori. Ino wamwali nde rahima na wandru ngwasaidiyao uri ipare. Na hika ikaya karashinda rafuzu, harumwa 2026 ino, pvapvo kapvuna ka 2029, kapvuna ka 2039, kapvuna ka 2050 tsena Komori pvanu. Kandru wafungwa. Leo jibori. Nikatsi fungwa bahari mihono wa mtsadjululita. Na ifungwa utawa. Donc, manti twatwa udzisa suala pvanu mba. Naka leo, harumwa wasi rilio pvanu ngopvo waili wafungwa, zitswa zilio pvanu zifungwa. Ngopvo mautsofa. Namtsaho nimdjibise suala, nimwambie mba ripashiya gari ngerendao pvahanu, waili washuku garini karitsonda, gari lifu, gari kala hafa. Be ngopvo wandru washuka garini. Ngeri continue mouvement. Ngeri continue mouvement, ngopvo masuala pvanu ndjo pvendzani yakiye, be ya itsikati udziswayo pvondze, raha kayasi kashinda utekelezwa pvanu, be leo namuyatamuko. Ngopvo wandru warongoa mba zitswa zinu razidunga pvanu, izo nde zakana isirikali. Ni waridanganya. Leo mana ndrini riwadunga ode wauwao. Pvale wasi rahidzalwa na ba wa pewo wa ikaribu buwa. Basi mndru watsorongoa mba ile tsi bangu. Na soko wadjofa mndru uliya. Soko wafa mndru uliya. Basi leo namdjo nimuhane Jabir. Ha? Na iyo nde bangu, waidi ya lazima nimdunge. Ha? Donc, wami leo na muhimu ndrongodze mashababi. Nwambie mba, wami surtout namwapviye harumwa ipoint yo, mbwana zinu rindao, zinu za Mwali. Be tsi za Jabir. Na Abdubakar. Na Bangu. Na Muhibaka. Be zinu mbwana za Mwali. Leo naka Jabiri aono mba ngenda alawe. Mana rege ya rizungu hao, ngilao djedje harumwa intsi yahe. Ngilao djedje duniani pvanu arithisha ndrini. Rika na batru pvanu, opvo wala wapia, kula suku wasumvumbua harumwa marengo. Ba esheki. Ahmed Hassan Ali. Kula suku wasumvumbua harumwa marengo. Ba hata minu humu suku wafa, wami riko swali djumwa Maore sada, natolwa Fatiha, izo wazifanya. Basi leo mashababi wa Mwali ngamwambioni mba wanu wa batru ndo wadjaripara. Mba namuhime ipvo. Mana pvale wao wadungu wanyao, wakofikiri mba wale wanyao ndo wako wadunga. Warenge confiance yao, wapvaye wanyao. Be leo confiance yao watrahiwa. Wadja rege waripara mba narihime ringalie ntsi yatru. Tafike leo ripashe harumwa djahazi, ngerenda harumwa Carrefour. Ngeridjo mba Carrefour yo nge ndziro. Mana karisijua pvanu ridjo fotsoha. Wasi ngeridjipangao wandru wa Mwali. Kula pvanu ridjo fotsoha, be ka lazima ralatsiha. Wala karisukubali djahazi latru linu lapasuha. Karitsokubali. Kula pvanu ridjo fotsoha, ilazimu rihe harumwa ntsi. Au rishinde ridjihuyi. Donc, pvanu ntsaha unidje ndrini. Esi donc kana taradudi ya ukamba fulani atsofungwa, mouvement utsofa. Mouvement unu ngeri urenga na ma jeunes. Namna ngamwambioni wandru mulio pvanu pia, amba namumboni ahadi ndjema. Wami tsaparo ka politicien. Namumboni ahadi ndjema mba, wami udja pvanu harumwa mara nne, mara ntsanu harumwa mwaha, wananyangu tsanu watsositolea ushahidi na kula kako ndjua, mbose siku zinu watsondjua. Tsipara zifikira za wana wa Shimwali walio pvanu. Yaani wao kawasidjua nana djosika iberamu wamdunge. Basi beramu yo namwapvo ahadi mba itsosikwa. Namwapvo ahadi mba itsosikwa. Na Mwali waikalagua haraka haraka. Be Mwali wairenda. Mwali wairenda. Basi, mantiti ngamuhupvo miadi. Na Mwenyezi Mungu arisaidie harumwa zimbwana zatru zinu. Amba pvahanu rasika pvanu. Wasi ngeridjo mba, ngerendao rawane mbwana ndziro. Mana ngerendao rawane na mndru aribonea. Basi mndru aribonea yo, wakati waipvinga tu nde udjiri mahemba wale tsuwatorea. Be kadjua pvahanu renda ramreme. Basi cette fois-ci ngeridjua pvahanu renda ramreme. Suala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani tsidjibiwa na mkontsono wa leo pvanu, mana tsiono nde Mwali jimla, nde liyo harimwa litrengu linu pvanu. Na heka nu ngwawahao nyumba, nyumba maparapandro hihedza. Shidongozi ya nyumba nde zipoto. Basi na heka ndo wadja paramba ishamru ngendi bwavu, wandru tsi ya muhimili. Odjuwa ka mmoja, odjuwa kamili. Pvapvo wasili wa pvanu ngerina zipoto, ngerina ne mihimili. Mana inu salle de conférence nde ritsaho riwahe. Wala karisara kutwa zishamru. Be risidwale tsena imila Mwali ukamba, shinu shisiwa sha Djumbe Fatima. Kula ndrongo ya shimwali tsahawo ifanyiwe ikiri, yo tanguliwa na iwandru washe. Ndjo pvendza riregeze mwanana unu pvanu. Be rihime ringi harimwa emira ya mbali na mbali. Ringalie wandru washe masudja waungwa Mwali pvanu, wadjuwao ufanya, oka wamenye bwa ufanya, orengeledza, rike harimwa embwana inu pvanu. Na wama mna akili ndjema ya ukamba Azali, ishisiwa shiri yao nde shisiwa sha Mwali. Wanyona na heka para mwa événement mpitwa shimwali wa ila hadja Mwali mangeza hadja angalie amba Mwali tso reste djedje. Basi umuvuma wahe ule wa 17 février ule, kasidja ufete Mwali mana karina mba nafasi hadja ufete. Wala kasidja fanya réconciliation mana wasi karamani hana. Na iwandzuwani ngeruhambia unu ya uka ngeritsahawo eturi yatru mana inu nde yahatru, inu nde haki yatru, 2026. Rihimi, rikaze ezinkabwa, rifungu na ezingu harimwa emarenga, ngeritsahawo eturi yatru, mana djao ngeritsahawo rikemba wasi wana wa shikomori, adjao na ndrongo ya djatri amba wasi wana wa shikomori, nde tournante inu na autonomie. Wassalamu alaikum.